Happy birthday, Noah. Pasalubong ko na lang dyan ha. Padala ka na lang dito. Happy birthday, ingat ka dyan. Happy birthday, Noah. Happy birthday, Noah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yun lang. God bless at lagi kang mag-iingat dyan. I know, happy birthday, Chess tayo. Bye. Happy birthday, Noah. Ay, Be, ano, hindi ka talaga titigil. ano pa? Pre, happy birthday, pre. Miss you. Kiss mo, mua. Okay lang yan, pre. Sa amin naman yun, di ba, no? Good luck, pre, palagi. End call na. Happy birthday, Noah. Magsaya ka na dyan. Pero, yeah, legit. I hope na maganda yung birthday mo dyan. Kahit hindi mo na kami kasama. Pero yeah. Yeah. Yun o. Sige, bye. Noah, happy birthday. Pasalubong. Okay na. Happy birthday, Noah. Watashi wa daisuki. Yo, Noah, happy birthday. Basta bangisan mo lang palagi. Hi, Noah. Kumusta ka na dyan, G? Don't forget about me. Happy birthday. Hi, pre. Happy birthday. Suot ko yung jacket mo. Panis. See you sa Monday. Mag-enroll ka sa second sem. Miss ka na ni Erubs. Hi, bye. Happy birthday, Noah. Tanda mo na. Tapos, ano pa ba? Ayun, pakabait ka lagi. Alam mo naman yun. Tapos, tiwala lang kay... Uy! Ayun. Bye, pre. Hindi, joke lang. Lamig dito. Sana dyan malamig din. Mula dito, si Yoy Kalokan. Happy birthday, Noah! Hi, Ice. Sana may ice dyan. Kung nasaan ka man, happy birthday sa'yo. Yan. May mga kaklase mo gumagawa ng plate. Yan, happy birthday. Yan, buti ka pa walang plate. Yan, enjoy dyan. Happy birthday. Okay na. Hi. Hi, Noah. Happy birthday. Miss na kita. Oh my God, parang yun lang. Pero, yun. I miss you so much. Sana hindi ka magsawa na sinasabi ko yun palagi sa'yo. Kasi, totoo naman, sobrang grateful ako sa'yo na kilala kita. Thank you sa bawat pag-alaga mo sa akin. Thank you sa pag-intindi sa akin and everything you do. I love you. I love you. I love you now and I will love you so much more. Bye-bye.
happy birthday ulit. Sana masaya araw. Hi Noah! Happy birthday! Ingat kayo dyan ni Ante. Galingan mo mag-aral dyan. Sana makapagtapos ka. At mabigyan mo sana ng chick si kuya mo, no? Happy birthday, Noah! Kung makakapag-aral ka dyan, Malo, mag-aral ka maigi. Ingat! Ingat ka ni mama mo. Bye-bye! Ingat kayo dyan! From Happy birthday! Happy Philippines! birthday! Happy birthday To you! Hi Noah! Happy birthday Noah! Ingat kayo dyan ni Ante. Galingan mo mag-aral dyan, ha? Para sa Amerika na si Noah! Happy birthday! Happy birthday, Noah! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Noah! Ano na ito? Napanyamay mo ka na Amerikan? Anong giant? Apa na po na dyan? Ang basa! Iingag yan. Wag! Hindi mo na nga lang. Hindi na nga. Ang pamakamadamday na ako daw. Hindi na ako yung siya. Oh, cut! Happy birthday, Tito Noah. I love you. I miss you. Mwah. Hi, happy birthday Noah. Wish you all the best and good health and God bless you. I love you and I miss you. Bye bye. Hi Noah, happy birthday. Wish you all the best in life. God bless. Ingat ka dyan. Kayo ni mama mo. I love you. Mwah. Happy birthday, Noah! Enjoy! Mag-ingat ka dyan! Sundin mo lagi si mama mo! Happy birthday, Noah. Good luck and more power, more happiness and good health. God bless always. Congratulations on your 21st birthday, Noah! Cheers! Happy birthday, Noah. Best of luck in your new journey. Ciao, cousin. Hello Noah, how are you? How's life going on in Alabama? Gumagawa ang making kusan. Sayang wala si ang sa Jojo mo. Hindi ka napunta dito ngayon. Happy birthday! Before I forgot, sorry. Kamusta ang life mo dyan? Okay ba? Hope na mag-visit kita soon. Maybe next year, may awan Diyos. Okay lang ba? I-visit kita? Gumagawa ko ng tusan. Diyos, give ko ang pagyoyo mo. Ciao. Hi, Yona! How are you? Happy ka na, nandiyan na si Bunso. Happy birthday. Bye-bye. Happy birthday, Noah. Ingat ka dyan sa Amerika. Happy birthday, Noah! Birthday to come. Ito mo nakita dito sa Monaco. Pinaka-birthday gift ko sa'yo. Maliit mo. Ayan sa Tirol. Pero milyonar yung katira. Nagpagpaganda ng mga yate. Pag summer, punong-puno yan. Hindi kong ka ng pera mo para mamasyal ka dito. Huwag ka muna mag-asawa. Enjoy mo muna yung pagkabata mo. Kaya, sa taas niya nakikita sa prinsipe. May parang kanyang tulong na doon siya sa taas. Okay. Happy birthday again. Ingat. Happy birthday Noah. Enjoy your day. Mag-ingat palagi. At si mama mo, bantayan mo. Andyan ka na. Galingan mo na lang dyan.
Good luck sa inyo. Ingat palagi. Enjoy your day again. Hi Noah, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. I love you, Nak. Happy birthday. Ingat ka lagi, and I wish you all the best. Good luck, good health, and more blessings to come, more years to come. And sa lahat ng gagawin mo dyan sa US ngayon, put God first in everything para lahat ay magiging smooth at alagaan mo si mama mo dyan, magtulungan kayo. And see you soon, hopefully. Bye-bye. Love you. Happy birthday.